Ministériu Edukasaun promete sei harii eskola ba komunidade sira iha suku Gaulolo, postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro. Promesa ne'e Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o ba jornalista iha Cailaco, sábadu semana kotuk. Governante ne'e dehan preokupasaun ne'ebé mak lansa iha média sosiál, labarik sira hakerek iha dos ho mensajen ida hodi tau iha média sosiál, nune'e atrai ema barak nia atensaun, liuliu Ministériu Edukasaun. Aldeia Ilat Bote, suku Gaulolo, ne'ebé maka karik ita-boot sira hatene iha labarik-oan sira hakerek mensajen oan ida, i xefe suku tau iha Facebook, entaun atrai ema barak nia atensaun, liuliu Ministériu Edukasaun. Ami foti responsabilidade ne'e, informasaun ne'e, ami mós agradese ba média sosiál ne'ebé mak bele haree tau matan ba atensaun sira hanesan ne'e, di'ak tebetebes, i ami vizita ona fatin ne'ebá, i iha 78 alunus, ne'ebé mak sira idade entre 3 anos to'o 7 anos, balu 8 anos, 9 anos. Infelizmente, sira-ne'e, sira kuaze sira la mai eskola, entre sira-ne'e, na'in neen de'it mak mai eskola, maibé hanesan sira hakerek iha ne'ebá katak sira la'o oras 2 nia laran, mas ha'u haree hanesan liu oras 2, tanba sira tenke hakat mota boot ida. Entaun, labarik sira iha ne'ebá ne'e kuaze hotu-hotu la bá eskola. Ministra Dulce akresenta, eskola ne'e diretór infraestrutura sei tun ba halo dezeñu no tenke mai haree fatin. Maibé iha tinan 2024 agora, sira iha ona fatin ida para bele komesa sira-nia prosesu aprendizajen. Iha fatin hanesan, xefe suku Gaulolo, Tiago Lakamali, husu ba Ministériu Edukasaun atu harii eskola iha suku Gaulolo, aldeia Ilat Bote. Sua Exelénsia ho komitiva tomak. Ha'u hanoin antes ne'e iha informasaun ida ne'ebé ke fó sai husi média sosiál, tanba ne'e maka ha'u hanoin Sua Exelénsia kala haree, akompaña, i entaun, grasa de Deus, ohin Exelénsia ho komitiva mai to'o iha fatin ida-ne'e. Husi munisípiu Bobonaro, Natalina Lopes, STL News.